So ab'okurwana aba nrm bakarwana n'okurwana nibo barikuzaara abo. So egi performance eri aha grassroot tekuteeza mutwe ahabw'okuba tihariho muntu weena abinkumanya abankore abarikugira ngu bakazaarwa bari omu DP, bakazaarwa bari omu UPC ngu naaba tibakiriho. Owa UPC ou yaaba naagamba aha ishento noohurira ngu n'okufa akafa. Abantu boona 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 abarugiremu aba independent n'ebibiina Kandi ebindi eki ekyamwitsire eki. boona barugire boona barugire omu NRM. Wakihurira? So ku orikureeba percentage percentage ei waagamba as of now batakwongyeire oburuuru ni 71 point something. Wareeba percentage ei president yasingiise nka president w'ekibiina akasingisa 70 plus. So mbwenu hati waaza kuza omu statistics noreeba ngu ebyaruga omu karuuru n'obu byaba bitakahwire nibiheereza ekishushani ekyarugire omu general elections ahabwa president. So aho nindeeba ngu tihariho nshonga.